Madainn mhath dhuibh uile! Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. Fàilte oirbh air ais dha na seiseanan air-loidhne againn mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig. Agus ma tha sibh còmhla rinn airson na ciad uair, fàilte oirbh. Tha mi air mo dhòigh gu bheil sibh còmhla rinn. Nise, bidh lèir a thìde mar as àbhaist de phlòigh agus de bheairtean againn, agus cuimhnichibh nach leig sibh leas dad airson seo. Mar sin, cuiribh air falbh na peansailean, na pàipearan, na leabhraichean agaibh. Cha leig sibh leas ach èisteachd agus coimhead, agus a thidsearan, mar as àbhaist, bidh sibhse a' cur feum air an chat. Agus 's dòcha nach eil fios agaibh gur e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann an-diugh. So 's e a tha dhìth ormsa an-dràsta, thèirigibh dhan a' chat, cuiribh a-steach ainm na sgoile agus 's dòcha tè de na h-abairtean as fheàrr leibh, bhiodh e uabhasach snog an cluinntinn, agus bruidhnidh sinn mu dheidhinn abairtean cuideachd ann an ùine nach bi fada. Agus tha mi a' smaoineachadh, fhad 's a tha sibh a' dèanamh sin, bhiodh e math ur corp a dheisealachadh, agus crathaich a h-uile pìos dhibh. Dèanaibh deiseil gu bheil na corragan agaibh deiseil gus tòiseachadh, dèanaibh cearcallan le ur làmhan, le ur gàirdeanan, ma tha rùm gu leòr agaibh airson sin, leis na guaillean, cuiribh suas iad, agus a-nuas, agus a-nìos, agus a-nuas, crathaich, oh, ur cinn bho thaobh gu taobh, thaobh gu taobh, agus dèanaibh deiseil airson lèir a thìde eile de Ghàidhlig. Fhad 's a tha sibh a' dol a-steach dhan a' chat agus a' cur a-steach, tha mi dìreach a' coimhead an-dràsta ur n-abairtean. Tha mi cho sona ri bròig nach math sin a chluinntinn bho Bhun-sgoil Ghàidhlig Thornliebank agus Bun-sgoil Bhun Easain ag ràdh cho sgìth ri seann chù. Feuch an cuir sibh a-steach cuid de na h-abairtean as fheàrr leibh fhèin. Ach bha mi a' smaoineachadh, leis gu bheil sinn gach latha air a bhith ag ionnsachadh abairt ùr ann an Gàidhlig, 's dòcha gun ionnsaich sinn tè ùr an-dràsta fhèin. Agus mar a bha mi ag ràdh, 's e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann an-diugh, agus tha daoine air feadh na cruinne air a bhith a' sgaoileadh abairtean a chòrdas riutha air na meadhanan sòisealta. Shaoil mi gun taghainn an-diugh tè ghoirid, abairt ghoirid bhlasta a tha cho furasta a chleachdadh. Seo dòigh eile gus glè no uabhasach a chiallachadh, agus chan eil ann ach fada fichead. Agus ciamar a chleachdas sibh sin? Uill, tha e uabhasach furasta sin a dhèanamh. Mar eisimpleir, tha mi fada fichead nur comain. Tha mi fada fichead nur comain. No b' urrainn dhuibh a ràdh, b' fheàrr leam fada fichead gun toireadh sibh teòclaid dhomh seach ubhal. Agus nach mi a tha fada fichead nur comain gu bheil sibh còmhla rium an-diugh airson uair a thìde eile de Ghàidhlig, agus rudan gu math inntinneach tarraingeach air thoiseach oirnn. Ò, tha mi a' faicinn, 's toil leam seo gu mòr nuair a tha rudan a' tighinn a-steach dhan a' chat, agus tha mi dìreach a' dol a thogail air abairt no dhà. Tha cuid ag ràdh, tha mo cheann na bhrochan, tha mi duilich, chan eil fhios agam cò. Bun-sgoil Lìonail ag ràdh gur e cha b' e ruith ach leum a rinn iad fhèin. Bun-sgoil Bheinn Chamshron, 's e an t-ionnsachadh òg an t-ionnsachadh bòidheach. Och, nach eil sin freagarrach. Agus an-diugh, tha sinn a' dol a choinneachadh ri caraidean ùra. Agus an-diugh, tha na caraidean againn a' tighinn à sgoil Ghàidhlig ann an Glaschu, agus 's e Sgoil Ghàidhlig Bhaile Ghobhainn ainm na sgoile. 'S e bun-sgoil mhòr a th' innte. Chan eil guth air a' Bheurla anns an sgoil seo. Tha a' chlann uile ag ionnsachadh tro mheadhan na Gàidhlig. Agus anns a' video acasan, tha cuid dhiubh ag innse dhuinn cò iad agus dè na rudan a chòrdas riutha. Fàilte gu Bun-sgoil Ghàidhlig Bhaile Ghobhainn. Is mise Nuala agus 's toil leam mo chù. Is mise Grace agus 's toil leam mo chat. Is mise Fia agus 's toil leam mo mhamaidh. Is mise Jessica agus is toil leamsa Miss Geddes. Is mise Melissa agus 's toil leam mo mhamaidh. Is mise Aidan agus is toil leam a' cluich ball-coise. Is mise Alana agus is toil leam a' dèanamh lùth-chleasachd. Is mise Thomas agus is toil leam a bhith a' cabadaich. Is mise Jacob agus is toil leam a bhith a' leughadh. Is mise agus is toil leam a bhith toilichte. Is mise Darcy agus is toil leam a bhith a' cleachdadh seansa Gàidhlig. Is mise Ruairidh agus is toil leam a' cluich ball-coise. Is mise Helena agus is toil leam a' cluich air mo iPad. Is mise Jack agus is toil leam ball-coise agus uisge-tuath. Is mise Rachel, is toil leam a' cluich le Rabbit Jacobs Dubh. Is mise Cosmo agus is toil leam Fortnite agus a' cluich airson Partick Thistle. Is mise Archie agus is toil leam a bhith a' cluich ball-coise. Is mise Beth agus is toil leam a bhith a' dèanamh lùth-chleasachd. Is mise Roderick agus is toil leam a bhith a' cluich table tennis. Is mise Rachel, is toil leam a bhith a' dèanamh dealbhan. Is mise Louise, agus is toil leam a bhith a' cluich le mo charaidean. Is mise Isla agus is toil leam a' dèanamh dealbhan cuideachd. Is mise Rosa agus is toil leam a' dannsa. Is mise Isla agus is toil leam a bhith a' leughadh. Ò, abair gun do chòrd iad rium. Is mise Joy agus 's toil leam gu mòr a bhith a' tachairt ri caraidean ùra air feadh na dùthcha. Agus 's toil leam cuideachd na h-abairtean agaibh a chluinntinn. Tha mi a' faicinn gur e Bun-sgoil Bhràghaid Albain a tha ag ràdh gu bheil "Nach buidhe dhut" a' còrdadh riutha, agus cuideachd "Tha mo cheann na bhrochan" bhon fheadhainn rud beag nas òige anns an sgoil sin. Ach tha an t-àm ann, a chàirdean, airson cumail oirnn leis an òran a tha sinn air a bhith ag ionnsachadh. Bidh cuimhne agaibh gun do dh'ionnsaich sinn a' chiad rann ann am Bàta Sheumais, Diluain, agus an uair sin an t-sèist, Bàta bìodach, bàta bòidheach, Dimàirt, an-dè, Bàta Sheumais, dol dhachaigh à Leòdhas. Feumaidh sinn rann eile ionnsachadh an-diugh, ach 's e a bhiodh math an toiseach, ach feuchainn rann a dhà, an t-sèist, rann a h-aon, an t-sèist, rann a dhà, an t-sèist, còmhla an-dràsta fhèin. Gus an dearbh sinn gu bheil na faclan sin uile againn. Tha sinn a' tòiseachadh le Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh. 'S dòcha gun tòisich sinn mar seo. Aon, a dhà. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh, Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Bàta Sheumais a' seòladh gu Barraigh, Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Bàta bìodach, bàta bòidheach, bàta brèagha, bàta aig a' bhodach bhochd, bàta dìreach, bàta deònach, Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Rann a dhà. Bàta Sheumais dol dhachaigh a Leòdhas, Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Bàta Sheumais dol dhachaigh a Leòdhas, Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Bàta bìodach, bàta bòidheach, bàta brèagha, bàta aig a' bhodach bhochd, bàta dìreach, bàta deònach, Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. 'S math a rinn sibh uile, agus tha mi cinnteach gun robh deagh chuimhne agaibh air na faclan. Ach an-diugh, a chàirdean, tha naidheachd dhuilich agam dhuibh. Bàta Sheumais agus Seumas bochd, chan eil cùisean idir a' dol gu math leotha. Anns an rann seo, tha sinn a' cluinntinn gu bheil bàta Sheumais a' dol fodha, sin sinking, a' dol fodha air Eilean Rònaigh. Ò, agus bha Seumas fhathast air bòrd, agus sin na loidhnichean a dh'fheumas sinn ionnsachadh a-nise. A' chiad loidhne, Bàta Sheumais dol fodha air Rònaigh. Feuchaibh sin. Bàta Sheumais dol fodha air Rònaigh. Agus an uair sin, an aon loidhne a-rithist. Bàta Sheumais dol fodha air Rònaigh. Agus an dàrna loidhne, an loidhne a bha againn anns na rannan eile, Bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Treasamh loidhne, an aon rud ris a' chiad loidhne. bàta Sheumais dol fodha air Rònaigh. Agus an loidhne mu dheireadh, bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Agus tha mise làn dùil, a chàirdean, gu bheil Seumas a' faighinn dhachaigh gu sàbhailte, agus gu bheil bàta Teiseargan air an t-slighe. Ach an-diugh, feumaidh sinn gu mì-fhortanach seinn mu bhàta Sheumais dol fodha air Rònaigh. Feuchaidh sinn air sin a dhèanamh, a h-uile duine againn còmhla agus dè, dhà, aon, a dhà. Bàta Sheumais dol fodha air Rònaigh, bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Bàta Sheumais dol fodha air Rònaigh, bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Feuch sin a-rithist. Bàta Sheumais dol fodha air Rònaigh, bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Bàta Sheumais dol fodha air Rònaigh, bàta Sheumais is Seumas air bòrd. Nach math sin? Uill, chan eil e cho math ri Seumas bochd, ach bha sibhse uabhasach math, agus sin an t-òran air fad. Agus a-màireach, gabhaidh sinn an t-òran sin, ach ann an dòigh car diofraichte. A-màireach bidh assembly, bidh cruinneachadh againn leis an fheadhainn agaibh, agus cuideachd na pàistean a tha a' tighinn dhan a' chiad sheisean againn san latha. Nise, chan eil Gàidhlig aca gu fileanta, ach tha iad air a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig còmhla fad na seachdain. Agus rud a bhios uabhasach math a-màireach nuair a bhios sinn uile còmhla, 's e gum faod sibhse an cuideachadh leis a' Ghàidhlig. Agus a thidsearan, cuimhnichibh gur e ceangal diofraichte a th' ann airson sin. Cha bhi sinn idir a' tighinn a-staigh air a' cheangal seo, cha bhi mise ann air a' cheangal seo a-màireach, ach ceangal diofraichte airson assembly dà-chànanach, agus nochdaidh sin a dh'aithghearr air an chat. Nise, tha an t-àm ann airson rudeigin uabhasach math, far an ionnsaich sinn barrachd mun a' chuspair an latha, agus 's e coimhearsnachd an cuspair a th' againn an-diugh. Agus tha coimhearsnachd a' ciallachadh daoine a dh'fhuiricheas ann an aon àite còmhla, ach tha ciall eile aig an fhacal. Tha e a' ciallachadh sluagh aig a bheil na h-aon bheachdan agus ùidhean. Agus tha mise air mo dhòigh glan a bhith nam phàirt den choimhearsnachd Ghàidhlig agaibh fhèin a-nise. Agus tha mi a' faireachdainn gu bheil sinn uile eòlach air a chèile, agus nach math sin, tha mi an dòchas gu bheil e air a bhith a' còrdadh ribh a bhith còmhla rinn, agus 's dòcha a bhith a' leudachadh beagan na coimhearsnachd agaibh fhèin, agus a bhith a' tachairt ri caraidean ùra gach latha. Agus feumaidh mi ràdh gur e an rud as fheàrr leam mu Alba gu bheil iomadh coimhearsnachd againn, agus cuideachd iomadh cànan againn a thuilleadh air a' Bheurla. Tha dà chànan agam fhìn, Beurla agus Gàidhlig, mar a tha agaibhse, ach 's dòcha gu bheil cuid agaibh ann aig a bheil cànain eile cuideachd, trì, ceithir, còig cànain fiù 's. Agus mar a bha mi ag ràdh na bu tràithe, an t-seachdain sa bha mi a' tadhal air diofar bun-sgoiltean, 's e Bun-sgoil Ghàidhlig Bhaile Ghobhainn anns an robh sinn na bu tràithe. Agus fhad 's a bha mi sa bhun-sgoil sin, dh'fhaighnich mi dhaibh cia mheud cànan uile gu lèir a th' aig na sgoilearan aca. Agus ma chuireas sibh na cànain eadar-dhealaichte a tha daoine a' bruidhinn còmhla, creidibh seo, a chàirdean, tha 19 cànain gam bruidhinn leis na sgoilearan sa sgoil sin. 19 cànain. Rud a bhiodh math an-dràsta, ma thèid sibh dhan chat, cuiribh a-staigh ainm na sgoile a-rithist agus cia mheud cànan a tha sibh ga bruidhinn anns an sgoil air fad, no sa chlas agaibh, an urra ribh fhèin. 'S dòcha gum bi dhà ann, a trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10, 1000, cò aig a tha fios. Ach bhiodh e uabhasach snog sin a chluinntinn. Fhad 's a tha sibh a' dèanamh sin, tha video beag againn bho sgoilearan Bhaile Ghobhainn, agus tha iad ag innse dhuinn beagan a bharrachd mu na cànain a bhios iad a' bruidhinn, agus ag ionnsachadh dhuinn cuideachd faclan ùra às na cànain aca fhèin. Tha sinn a' bruidhinn 19 cànan ann am Bun-sgoil Ghàidhlig Bhaile Ghobhainn. Is mise Michael, bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig, Beurla agus Czech. Is mise Juliet agus bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig, Beurla agus Fraingis. Is mise Alana agus bidh mise a' bruidhinn Gàidhlig, Beurla agus Ruisis. Is mise Isra agus bidh mise a' bruidhinn Gàidhlig, Beurla agus Urdu. Is mise Franco, bidh mise a' bruidhinn Gàidhlig, Beurla agus Pòlainnis. Ciamar a chanas sinn yes agus no? Jo, ne. Oui, non. Da, niet. Ji, nahin. Nie agus tak. Ciamar a chanas sinn tìoraidh? Pa pa. Walaikum assalam or assalamu alaikum. Пока. Au revoir. Ciao. Is mise Oban agus bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig, Beurla agus Gearmailtis. Is mise Dania agus bidh mise a' bruidhinn Gàidhlig, Beurla agus Ruisis. Is mise Lachlann agus bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig, Beurla agus Czech. Is mise Hadi agus bidh mi a' bruidhinn English, Gàidhlig agus Urdu. Is mise Rebecca agus tha mi a' bruidhinn Beurla, Fraingis agus Gàidhlig. Is mise Rachel agus tha mi a' bruidhinn Gàidhlig, Beurla agus Japanese. Ciamar a chanas sinn le ur toil? Kudasai. S'il te plaît. Chan eil please ann an Urdu. Prosím. Пожалуйста. Bitte. Ciamar a chanas sinn uisge? Mizu. De l'eau. Pani. Woda. Woda. Wasser. Ò, nach math sin! Cho ealanta 's a tha a' chlann sin, dh'ionnsaich mi gu leòr, agus tha mi an dòchas gun do dh'ionnsaich sibhse cuideachd, ach tha mi dìreach a' coimhead anns an chat an seo. Tha e cho math cluinntinn bhuaibh agus mu na cànain a tha anns na sgoiltean agaibh. Agus ann an cuid de na sgoiltean, tha trì, ceithir, còig. Tha Thornliebank ag ràdh gu bheil mu 20 sgoil, 20 cànan aca, agus cumaibh a' dol a' cur na cànain sin a-steach, tha e a' còrdadh rium gu mòr a bhith ag ionnsachadh barrachd mur deidhinn. Cuimhnichibh cuideachd, ma tha sibh ag iarraidh na videothan sin a choimhead a-rithist, tha fhios gun robh tòrr fhaclan ùra anns a' video sin. Bidh iad uile a' nochdadh air an duilleig agus air an làrach-lìn againn, ach air an làrach-lìn YouTube againn. 'S mar sin, ma thèid sibh dhan a' chunntas YouTube againn, faodar coimhead air na videothan seo a-rithist bhon ath sheachdain air adhart. Ach an-dràsta, tha an t-àm ann rudeigin eile a dhèanamh. Tha rudeigin gu math sònraichte agam a-nise, sgeulachd, agus tha sgeulachd ann mu dhithis nigheanan air a bheil Ròs. Agus ged a tha an aon ainm orra, tha iad gu math diofraichte bho chèile. Saoil ciamar agus carson? Seo agaibh ma-thà an dà Ròs. Bha uaireigin dithis nighean air an robh an t-ainm Ròs. Ròs an Eilein agus Ròs a' Bhaile. Ged a bha an aon ainm orra, bha an dà Ròs gu math eadar-dhealaichte. Bha Ròs an Eilein a' fuireach ann an taigh beag air an lot. Bhiodh i a' fàs buntàta, curranan agus snèap anns an fheannaig, agus bha caoraich agus cearcan air a' chroit. Ged a bha a' ghaoth tric gu math làidir, cha robh sin a' cumail Ròs an Eilein gun a dhol a-mach a chluiche. Ge bith dè mar a bha an tìde, a-mach às an taigh leatha. Aon latha, chaidh i dhan a' bhaile mhòr a chèilidh air a caraid. Cha robh Ròs a' Bhaile a' fuireach ann an taigh, ach ann an tenement ann an Glaschu. Cha robh gàrradh aice. Cha robh càil a b' fheàrr leatha na bhith a' dol cuairt gu Pàirc a' Chelvingrove, a chluiche air na dròileagan. Air làithean mì-chàilear bhiodh Ròs a' Bhaile na sìneadh anns a' chathair air beulaibh a' choimpiutair. Nuair a thigeadh a' ghrian air ais, an uair sin a-mach leatha. "Is fheàrr leam lot air an eilean," thuirt Ròs an Eilein. "Chan eil càil coltach ris." Bha an t-uabhas aodaich aig Ròs a' Bhaile. Chuireadh i oirre rudeigin freagarrach ge bith càit an robh i a' dol. "Chan eil sgot aice sin," thuirt Ròs an Eilein, a chuireadh an aon lèine tartain oirre ge bith càit an robh i a' dol. Bha i na briogais agus na botairean agus 's i bha a' faireachdainn spaideil. "Is fheàrr leam aodach bhon eilean," thuirt Ròs an Eilein. "Chan eil càil coltach ris." Gabh mo leisgeul. Chaidh Ròs a' bhaile a-mach a ghabhail a dìnnear. Ghabh i sushi, 's e sin a b' fheàrr leatha. Rinn i a dìcheall chopsticks a chleachdadh agus abair gun robh i math air. "Abair amas," thuirt Ròs an Eilein. "Bi eòlach do sheanair air sushi." Shaoil i gun robh gu math gòrach e, ag ithe le dà phìos maide. B' fheàrr leatha rionnach agus buntàta le balga mòr bainne. Bhiodh i ag ithe a dìcheall le corragan. "Is fheàrr leam biadh math an eilein," thuirt Ròs an Eilein. "Chan eil càil coltach ris." Bha an dithis nighean gu math dèidheil air ball-coise. Bhiodh Ròs a' bhaile a' dol a choimhead geamannan aig Pàirc Hampden. Chòrd e rithe a bhith a' dol tron a' gheata chumhang agus a' coimhead a' gheama bho shuidheachan àrd anns an stadium. Thòisich Ròs an Eilein a' gàireachdainn. "Tha e cho duilich faighinn ann agus tu cuideachd cho fada bhon a' phàirc. Tha e nas fheàrr a bhith aig Cnoc nan Gobhar ann an Steòrnabhagh, a' cluiche còmhla ri mo charaidean fhad 's a tha mi ann." "'S fheàrr leam geama math air an eilean," thuirt Ròs an Eilein. "Chan eil càil coltach ris." Airson a bhith a' rùiteil timcheall, leumadh Ròs a' bhaile air fo-rèile. Bha e a' còrdadh rithe a dhol fo thalamh, agus ag èisteachd ri fruis an trèana a' dol tron tunnel. Bha Ròs an Eilein amharasach. Bu lugha oirre a bhith a' smaoineachadh air dol fo thalamh. "Àite dubh dorcha agus eagalach," thuirt i. 'S e am bàt'-aiseig a bha a' còrdadh rithe, tinn 's gum biodh i. "Is fheàrr leam bàta brèagha bhon eilean," thuirt Ròs an Eilein. "Chan eil càil coltach ris." 'S ann dhan an Lèirgeadh Ghallta a chaidh Ròs a' bhaile air turas sgoile as t-samhradh. Ghabh iad reòiteagan agus chluich iad air a' ghainmhich. Ach cha robh Ròs an Eilein den bheachd gur e àite math a bha seo idir. Tha sinne a' dol gu Loisgeann-tìr. Is i an tràigh as bòidhche air an t-saoghal a th' ann, agus i a' fanaid air Ròs a' bhaile. "'S fheàrr leam tràigh bhòidheach air an eilean," thuirt Ròs an Eilein. "Chan eil càil coltach ris." Dh'fhàs Ròs a' bhaile sgìth leis a' mhagadh. "Am faca tu riamh Crann Finnieston?" dh'fhaighnich i. "Na can rium gu bheil càil coltach ris air an eilean." Bha Ròs an Eilein sàmhach. Smaoinich i mionaid agus thuirt i, "Chan eil càil coltach ris, ach tha mi eòlach air cuideigin a dhràibheas e." Thòisich an dithis aca a' gàireachdainn agus chuir iad an gàirdeanan timcheall air a chèile, agus aig a' cheann thall, 's dòcha nach robh gu diofar dè cho eadar-dhealaichte 's a bha iad, càirdeas, chan eil càil coltach ris. Abair sgeulachd laghach agus, a chàirdean, a' coimhead air na cànain a tha a' tighinn a-steach, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn uile air an aon ràmh. Càirdeas, 's e an rud as cudromaiche, agus chan eil e gu diofar an ann anns a' bhaile mhòr no an ann air an dùthaich a tha sibh a' fuireach, tha sinn uabhasach càirdeil agus nach eil dad diofar eadarainn. Ach an-dràsta, faodaidh sinn rudeigin eile a dhèanamh, tha an t-àm ann airson na farpais-cheist. Nise, tha còig cheistean agam dhuibh, mar as àbhaist le trì roghainnean airson gach tè dhiubh. Agus leughaidh mise a-mach iad, gheibh tidsear a' chlas agaibh beachd agus faodaidh iadsan bruthadh air an fhreagairt cheart a nochdadh ann am poll anns an chat. Cha bhi agaibh ach 10 diogan agus mar as àbhaist, feumaidh sibh a bhith sgiobalta. Mar sin, dallamaid oirnn. Ceist a h-aon. Cuir crìoch air an abairt seo, an abairt a bh' againn an-diugh. Fada dè? Fada 100, fada 10, no fada 20? Fada 100, fada 10, no fada 20? Thèirigibh dhan chat agus cuiribh a-steach ur freagairt an-dràsta fhèin. Ò, agus bha a' chuid as motha agaibh ag èisteachd na bu tràithe, 's e fada 20 an abairt a bh' againn, agus b' fheàrr leamsa fada 20 gun robh mi a' dèanamh seo gach latha, an àite obair eile a dhèanamh, ach na h-innis dhaibh mu dheidhinn sin. Ceist a dhà, càit an deach bàta Sheumais fodha? Ò, bàta Sheumais bochd. An deach e fodha air rònaigh, an deach e fodha air tioradh, no an deach e fodha air lios mòr? Rònaigh, tioradh no lios mòr? Cuiribh a-steach ur freagairt an-dràsta. Agus a-rithist, a' chuid as motha agaibh ag èisteachd, bàta Sheumais a' dol fodha air rònaigh. Gu mì-fhortanach, tha siud ceart. Chaidh e fodha air rònaigh. 'S math a rinn sibh a fhuair seo ceart. Mura d' fhuair, sin ceart gu leòr. Trì ceistean eile ri thighinn. Ceist a trì. Cia mheud cànan a th' aig ar caraidean ann am Bun-sgoil Bhaile a' Ghobhainn, an robh sibh ag èisteachd gu dlùth? 19 cànain, 19 cànain, no 39 cànain? 29. 9, 19, 29. Siuthadaibh, dèanaibh tomhas an-dràsta fhèin. Ceist dhoirbh a bha sin, agus 's e 19 cànain a tha aig na sgoilearan sa bhun-sgoil sin, agus abair gu bheil sin sònraichte. Ceist a ceithir. Dè an t-ainm a bh' air sgeulachd an-diugh? An Dà Dè? An Dà Lus a Chrom Chinn, An Dà Ròs, no An Dà Chluaran? An Dà Lus a Chrom Chinn, An Dà Ròs, no An Dà Chluaran? Siuthadaibh, cuiribh freagairt a-steach an-dràsta. Agus 100 a-mach à 100, 's math a rinn sibh, 's e An Dà Ròs, no The Two Roses a th' ann. Lus a Chrom Chinn, sin daffodil, cluaran, sin thistle, agus bha làn fhios againn gun robh iad ceàrr. Ceist-mìreach airson an latha an-diugh, dè an latha a th' ann an-diugh? An e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann? An e Latha Aibidil na Gàidhlig a th' ann? No an e Latha Ailbhean na Gàidhlig a th' ann? Cuiribh a-steach freagairt an-dràsta. Agus a chàirdean, tha sibh ceart. 'S e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann an-diugh. Ged a chòrdadh e riumsa Latha Ailbhean na Gàidhlig fhaicinn. Ach tha sinn air ruith a-mach ùine. Feumaidh sinn sgur a-nise, ach mo thaing dhuibh mar as àbhaist a bhith nar cuideachd, agus taing cuideachd do Sgoilearan Bhaile a' Ghobhainn airson beagan de na cànain aca fhèin ionnsachadh dhuinn. Cuimhnichibh gur e Latha Abairt na Gàidhlig a th' ann an-diugh, 's dòcha gum faic sinn video ma tha cunntas air na meadhanan sòisealta aig an sgoil agaibh. Dèanaibh tag oirnne, SN Gàidhlig, ann an Gàidhlig, bhiodh sin uabhasach math sin fhaicinn. Agus cuimhnichibh cuideachd gum bi sinn air ais airson assembly a-màireach, ach nach ann air an aon cheangal a bhios sin. 'S e ceangal eadar-dhealaichte a bhios ann, assembly dà-chànanach leis na caraidean ùra a th' againn air taobh na Beurla agus dhuibhse cuideachd. Agus tha mi làn dòchais gum faic mi a-màireach sibh. Tìoraidh an-dràsta!